I gloi heno, gyda chydig o help Geiriadur y Brws, dyma Ifor ap Glyn a'r Genod Droog. Ceisia'r Brws i agor sawl drws. Ni angen geiriau i ni gallu rapio. Ni angen nhw Cymraeg achos mae rai o'n eco. Cymru cerdded lan y drive ar y cnoc ar y drws. A fwy a tebol, wel ne barat o'n brws. Beehive, noun masculine. Cwch Gwenyn, cychod Gwenyn. South West Wales, occasionally made of straw. Costen Gwenyn. South Wales, occasionally llester, llestri Gwenyn. Cwb, cyba Gwenyn. Hwn yw Cwch Gwenyn yr iaith, lle mae'r sŵn gwyn yn magu ystyr a'r ystyron yn ystwyrian. Poran sydyn trwy'r papur a sidan. Brenin, menyn, gwenyn o fe sydd o wedyn. Diolch i Brws y gair nesaw Cwch Gwenyn. Dwi'n dechrau teimlo'r buzz o'n byd i'r gair Cymraeg. Dwi angen help Brws achos fi ddim yn ysgol haig. Buzz, noun, sy, sion, of bees, etc. Grŵn, masculine. Grwnan, verb noun. Feel the buzz, gas, teimlo'r ias. Byddan haid yn stwffio godre llodre iaith i ledriw i'w sanau hun cyn codi'r crwybra o sio chwyrn y cwch. Ei lais fel mel yn tawelu'r miloedd, a'i fynegiant yn ddifennig i gael teimlo'r geiriau heb ofni colin. Mor wahanol yng nghenhedlaeth i sydd angen mwg ail iaith i leddfu'r fyddin, felin a di. Dwi'n teimlo'r ias fel Mohammed Ali. Float like a butterfly, sting like a bee. O, dwi angen gwybod beth yw'r geiriau yn ein iaith ni. Beth yw sting yn Gymraeg, dyna beth sy'n amigo i. Sting. Of bees, etc. And nettles, pigo. Literary, colonid. North East Wales, colio. South East Wales, sbarcho. Enwi yw perchnogi. Ar perchnogi yn ein harfogi. Ar arfogi yn ein calonogi. Daw canodd o ddilodd i'r Brws i fela. Llyfr dyn yw llyfr da. Wel, dwi'n rap yn Cymraeg, mae hyn yn mynd i sonio'n ffynnu. Ond dwi'n mynd gwybod beth yw'r gair Cymraeg am hynny. Wel, ceri ofyn i Brws achos byddwn ni ddim yn synnu fod yn gallu gweithio ti beth yw'r gair Cymraeg am hynny. Honey, N, M, mail. To gather honey, hel, casglu mel, lit, oc, mela. Yn y tefr hwn, mae yna daith sy'n ein dwy'n reit nôl at eiriau arwyr catraeth, glasfedd i hang cwyn. Ond, meddwi gwahanol sy'n y gyfrol hon, a'i dderw o ddirfoddau. Sy'n fap drwy'r iaith i thrwst a'i thrwst, gododdu newydd o eiriau, a'i sŵn yn ias yn om. Yn rhan anatod ohonom. Felly blwyddwn a chableddwn. Mae ni yw'r geiriau nawr. Mae ni yw'r geiriau nawr. Mae ni yw'r geiriau nawr.